semakin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu pinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan lebih dayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi